Барпақын 1949 жылы қатты орып қалатты. Ошонда бұл ақынды бұл жерден жақшы болмағандықтан ошол азыркы Сузак району, ал мезгилде кайсы район экенин билбейм, ошол мезгилдеги райондун жетекчиси орус киши экен. Ошол киши биш омалда Фрунзе экен. Бишкек эмес, Фрунзе экен, борбордун аты. Ошо Фрунзеге жөнөткөн экен ошо ооруканага. Барпыны ошо 49-жылы Фрунзеге апарып, ошо поезд жолдун жанындагы бир санчасында жаткан дейт көргөндөр. Ошо Барпы айылынан сатып алды деген акчакал киши азыр көз өтүп кетти. Ошол киши ошо жакта сот окуусунда окуп жүрүп, анан Түмөнбай абабыз, жазуучу Түмөнбай Байзаков. Ушу кишилер ошо жакта окуп жүргөн маалда барып, Барпакын ошо жерде ооруканада жаткан дейт. Ошо жерде Барпакын ооруп турганда сатып алды менен Түмөнбай ака келип учурашып, ал акыбал сурап, ден соолуктан сурап турушкан. Кийин ошо көз өткөндөн кийин дагы ушу кишилер ошол табыттын жанында болушуп, мүрзөгө кошо коюшуп, башында турушуп, ушу кишилер узаткан ошол Барпа табызда. Ошондо өлөр алдында ырдаган ырынан үзүндө ошол Түмөнбай атабыз менен сатып алды атабыз ошол анча-мынча ырларын ошол кулакка сиңгендерин жазып калган экен. Акыркыры деп, ошо акыр өлөр күнү таң амаал ырдаган ыры дейт. Жылғаға бесін байлаған, жылдыздай болып жайнаған, елім қалдың ачыда, арпа будай айдаған, жерім қалды ачыда, талчуықтай бұралған, келін қалдың ачыда, адырдың көркін шығарған, гүлім қалдың ачыда, бірінші жолың ырдаған, үнім қалды ачыда, кендік қаным төгілген, алтын өңді көрінген, өскен жерім чоңғышто, алдағы қалдың ачыда, бұйрау құдай жоқ бұ, көзім жетпейді барышқа, мисте мазар бейітте, мүрзөсі қалды қызымдан, күнде үш малы жыттаған, күрмөсі қалды қызымдан, ақса қалым байпайтқан, шалдар қалдың ачыда, мотыраңда ойнашқан абалдар қалдың ачыда, көзім көрбей тумандай, жақынсың маға Түмөнбай, оңолом бұ же жоқ бұ, ал мен үшін күмөндөй, әр нәрсе келет көңілгө, ишеніш қиын өміргө, өзім сезіп тұрамынан нұр қалған жоқ өңімді, сатып алды сен дағы, білбеппін мұндай екенден, емі көрбей тоқшоймын акен ашы менің мекенім. O gül gayrı gülde açılgan, acıradım açıdan, buyurvasa buldunu, kokus kessem aldını, satıp aldı Түмөнбай, ökön bolgun canımda, baykağılla sözümdün, mənisi var anında, halın tölü selinden, tuğandar birge kelbedi, azırınca barra tur, Frunze alışır dedi, jinanı anam barravuz, özüne kavar Allah. Temur kul nege kelbedi, alda жоқ bu jerde, tuğulgan eki kozuday, kurdaşım elle Osman menden kozuvay, alarda kaldı açıda, açının içi köp koktu, körömbü senice жоқ bu, çıkıştan şammal aydağan, jelpinip çövü caynagan, açının başı çok nura, kekillige sayrağan, caştığım öttü açıda, körömbü seni kayradan, Taşpolat indim baldardan, birinci ırımı жазганdan, askerdik millet atkarıp, alısta cürret daldağı, kel albay tokşo çağımda.
Uçraşıp kalışkana ömrüm Kuday vereve. Yemin bundan bir yaka ırdaşka tillimi kelleve. Hayrın ömür kayrılvay uşul boydan ketteve. Oktum önbay sözümdü azrak sende ır kaldı. Açılıvagan sır kaldı. Ak karıga gözün karıgat aldın amin sen argımak. Açıdan barıp su karıgan ömrün verip tümmen bay arvaktarı koldup uzarsın. Oylasam açı ken turra Yegini bişip közünden köpürü tartıp közünden. Oya köpürü tartıp közünde Turganın adı esimde. Oşan için tuğandar ömrüm bütüp para tata. Kaçan gün getip kaçan tan atat. Köz aldım ben çuğrat Açıda öz kancıldarım Kalayıkka tanılıp Kırmanın ciğanım Toyaşları da tolkundap Top tüccarı vırdadım Jarzırı vallı vurumdu Ordumdan takırcılvadım Tappa yarıgan açıda Bor o keldip kıynaldım Ködün gıvatpay taşkınday Közcara elle gırlarım Adine koşa ketevine Açıl elektrlarım Baylığımdı bacetsiz Kaltıra albay kalkınma Jatkanımman ıylaymın Özögümdü ört kaptap Baratkanga sızlayımın Taqdırı başka salganın Tartıp alsız jatamın Kıymılga kelbey sızdatıp Bütün dövürünüp tavım Mınçallık beni şorlotkon Öçün var mı kudayım Akındığım balaşıva Ayda çıkarıp aldarım Önörümdü barktaşıp Ötkür çıkarıp aldarım Taqdırıma bir keyip Başı çıkarıp aldarım Kadırımdı düşüngön Kasa katar ösürüp aldarım Oğırlarımdı iliktep, ığı kelsen izildep, kaçı çıkarıp aldarım, sokur mendey apızın, soğunalar baldarım, sezimimden kuştuğun, akılımdan tunuğun, aytıp kalar baldarım, gözüm ötüp kesse de, göz yok mendey akında, kadırlaşar baldarım, elim bardan namuzdu, unutulup kalmasın, yakın kalıp baratat, akepinge oran vaccer altında catarım, tügönüp kaldı körünnöte, tirölükte saparım, tügönüp kaldı körünnöte, o tirölükte saparım, deyip Barpak'ın köz cumhur eken.